Halo, Bro. Apa gaé ci, Tut? Pentol kaca ci, Tut. Adi nyak gén perintah aja kurang. Nemu pantingan ci. Sing pentol kaca adané. Ragané harus saling membantu ajak kurenan, cai. Kurenan masak di dapur, raga nyemuh pantingan, segala pekerjaan rumah tangga tuh harus raga kerjakan bersama-sama. Pang ringan, cai sing kéto cuma saling membantu ajak kurenan. Sorry, Bro. Ragané nyak sing mak gaé cara kéné, Tut. Misi nyemuh pantingan, Bro. Gaé nak luh, Tut. Déwa Ratu, jorok sajan ci, Tut. Eh, Yan. Né ci di suba mapanting né, suba miik, suba misi molto. Né coba adekin né. Eh, ngoyong, Tut, ngoyong, ngoyong. Adi raga rin ngadekin CD kurenan cié. Ragané nak suba mapratista. Nyanan bin raga mapanyawangan nyan. Béh. Misi mapanyawangan. Uli pidan cai dadi jero. Da pas fanatik. Ragané to tuh, pang ci nawang. Jangankan nyemuh pantingan. Cewek kafé deh lewat di depan raga tuh, sakit sirah raga tuh. Adi tenget gati nih, cai. Adi bisa sakit sirah ciné. Sakit sirahé ulian sing ngelah pipis. Anggo ke kafé. Eh, kadang nyakit sirah ulian tenget cainé tuh. Ternyata sing ngelah kecer. Yan, ngaba siun sih. Aduh, lacur gati ci, Tut. Pipis siu sing ngelah ci. Nggon gena ci ngidih siuan. Tuh, ada ngidih-ngidih. Mo bang ngidih siu gén mo. Raga sing ngaba pipis nih. Kurenan raga, Tut, Tut. Adi tawanga raga dini, nyén kurenan barang nénan. Raga dini. Dong to kurenan ciné ya. Mimi. Kadén nak idih-idih. Ao, kurenan raga, tapi sedeng kurenan ciné to. Sedeng éngkén, Dut. Selem denges. Ai, jail sajan, Dut. Kéto jegé kurenan raga orang selem denges. Mimi, dini jelemané ngoyong bener suba. Sing ngenah jumah. Semengan suba ngrumpi, ngegosip ternak eluh dén. Né masih Tut Beradut nénénan. Demen gati ngajakin kurenan pisaga. Adi aké kanak kenian. Raga bareng-bareng angin nih. Mo jajagin lu kurenané. Yo, ya gaé kayakné tuh, kaput mangsi gitu. Mo jajagin lu. Mai mulih ngalih, ajak panaké. Nih, ajak panaké. Hék, cuing. Orang dén sing pedal kaci. Tuh kedasan jadi kurenané kayang malu tuh pang kedas. Uyak mangsi gitu kurenan ciné. Eh. Né masih. Sing lik-lik jumah. Konden suruh masak, konden pekan. Nu, oyong. Mai, ngalih. Nah, jani, jani.